Leader Conference mate thihek pen APHLC asong atum ingtangrak pen ingdeng pho kechok. All Meghalaya Karbi Association, AMKA, rong 71 chingrumpet pen ingdeng 48 Annual Conference kepadopon. All Party Hills Leader Conference mate thihek pen APHLC asong atum ingtangrak pen ingdeng pho kechok arni Nijang Karbi Anglong Dongkamukam along katalonpon. Labangso katalonpon along rat ameipi kepadopon along suri suri amuluk atum chetongdun. Labangso APHLC Foundation Day katalonpon ameipi along Nilip Nihang arat do-an atum sitame chetongdunsi ardi doklong pen chetongdun rinti. Labangso amei along Nagaland, Mizoram, Manipur, Tripura lapen Bodoland pen atum sitame penang atum chetongdun. Lasonsi KSA Samson Teron sitame chetongdun. Lapen APHLC Central Committee pen APHLC ameiphu J I Kathar, Lamjai Sarpo, Angtong Ingti Kathar lapen Sarkiri Rongphar, Kursing Timung, Dhoniram Timung, Rita Kramsapi, Samson Teron lapen penang an APHLC along klembangphu bangphi atum chetongdunsi inglong aso akhei kopi koson pensi kerengji ma pu alam heihui aputhak sitame chethan chimumpon. Lapen Raju Deuri pen sitame ilitum inglong aso akhei atum kereng nangji aphan alam thanpon. Lasi pinpur dame non kevangji MP election kilik ahut abangke non pen langdam pulote APHLC kehaiji angring dolo pusi mei along thanponsi pini APHLC Foundation Day arni amei mesen pen pachunpon. Pini ta along abang APHLC Foundation Day mate kesom arni ingdeng pho lo, lasi dak kono abang lahelo, itum asong ahin pen dak Central Committee atir pilo, lapen dak Mohachak, lapen MLA amei pen dak Mohachak pon, lasi kadokave dak cherap chetu pen, pini abang dak amei ke, kechengsi angdeng abangke pini ke chun pamelo. Lasi dak pini ongdung arat ketheklong pen abangke methang areng min thurpok ansi theklonglo. Athema kadokave ta methang methang akhei ta chipi-ik pensi dak pini dak chetongdunji aphan bor-idunlo. Lapen non methang kevangji ke itum ke adap thipo pu pini dak ke, lasi pini dak kevang arat kedo-an aphan sitame itum song ahin pen ke ning aklong pen chorolo. Lapen laso pini labangso amei keparjapji aphan kaprek kaprek ning keme atum methang akhei ari achi dak alangtum aphan choro pajirlo. Lapen dak pini kevang arat kedo-an aphan sitame choningrilo. Ilitum along hala nangkedun un-e atum sitame dak pen abang nangtum PM mo dam pulo tangte birta abang pali dam nangkok pini dak kachetong arat ongdunglo. Lapen kadokave ta laso seme si denglo. Ilitum inglong arat kedo-an, sitame tribal arat kedo-an abangke ilitum APHLC asong along si adap thip nangkok lapen keche kebi pen jongsi itum chepajokji pulo tangte la APHLC asong pen dak ke itum theklonglo. Pini dak kachetong arat kedo-an sitame ilitum dak ke keche ke aphan ilitum dak ke hang kante. Angthek ke lahelo, BJP amei, lapen Congress amei, kaprek kaprek amei itum phalo pulo tangte hala dak ke khei suri si doi. Komane ha Bihar pen kevang abang doi, komane abang ha Orissa pen kevang abang dak doi. Sitame APHLC asong karjap ke lake klardaklo pini ta. Kadokave lake checharpinlo. Inglong aso, mate tribal aso, atumsi dak Karbi Anglong ke tribal area pulo apotsi, dak pima kedo-an ke ilitum apharman lo, lapen ilitum apharman aphan ke karjap lo, dak klardak. Lasi laso abirta abangke methang methang ahem chetam pen hala nangkele kedo-an pen laso abirta abang pidam apotsi. Hills Leader Conference ilitum 2019 aningkan, 2019 aningkan amahang patheklo Karbi Anglong. Meghalaya ke 1960s pen amahang theklo. Dei, laso ateng pen sita Karbi Anglong along kangthurthu abangke ningkan pho kepleng. Labangso amei dak nelitum Dongkampi alongsi nelitum talon ponlo. Labangso katalon pon along ilitum kopai keme North East state pen, Nagaland, lapen Meghalaya, lapen isi abangke Arunachal pen ta pini nangchetongdunlo, lapen Bodoland pen nangchetongdunlo. Lasi mesen alamsi nelitum pini dak chethan ponlonglo. Lasi gathering ke nangtum kadokave ta thek ponloklo, nelitum langlo je 26 constituency bang 1000 pen bang masti bang 30,000 pini nelitum dak dolo pusi nelitum lang ponlo. Tangte pini la rat la aphan kachetong amuluk apot nang Nelitum ning karongpik hangjanglo, kedamtang 2019 ta nelitum lason amuluk paklang unji apotlo. Sitame labangso COVID-19 pen masi nelitum labangso amei kedeng pon longledet, lason pini ason amei abangke. Lasi rat atum tame pining abangke aning kangsam pen, amethang expenses pen, Si vangsi ladak Dongkampi Bithung constituency angkang arlo abangke pini laso amei nangchetongdun long rinti lo. Laso abangke nelitum ning arongpik hangjang lo. On behalf of a Central Committee, Reception Committee, nelitum kadokave alanglitum aphan kachoro pajirlo Karbi Anglong angkangpi. La-an ta kalilang, Dima Hasao penta, lapen non NC Hills di, lapen dak penta itum Dimasa leaders, lapen mena an asong ta dak penta chetongdunlo. Ante pini laso amei along kaprek kaprek asong pen nangchepok-okdun. Nangkachepok-okdun do pini, sitame nelitum la open session along abang nelitum dengpon un-edetlo. Apor kadure ajok. Hala itum a chief guest atum ta heloving pensi kevang. Atum angse masi kachedamthu apor kadure alam dokok pusi nelitum dengponpedet. Lasi ahomosti tin pen ta pini joining do, BJP pen nelitum APHLC along nangkejoin unji alam do. Sita nelitum dengpon un-edetlo pini. Lasi kaprek amei alongsi constituency wise nelitum ako dengpon thulipo. Lapen nelitum non labangso program tangdet aphi abangke nelitum rong ako nelitum chilut chedamthu pitlipo, awareness campaign, Sixth Schedule a-campaign abang ako damthulipo. Ante pini lapu-an amuluk kechetong pen non kevangji MP election along nangli ning titi mathapon? 100% lake APHLC MP election ke haivekpo. On one face, J.I. Kathar si dolo, halapu abangke kadokave amahang ta do-etlo. Sita non rat atum kenang ke J.I. Kathar aphansi MP election haivek nang. La. Thank you. Thank you. De. Foundation Day ketalon pon aphan ta pachini. Pini ingdeng pho APHLC Foundation Day All Party Hills Leaders Conference, labangso fifth annual la conference kepedopon, labangke ilitum Karbi Anglong East West Dima Hasao arat kedo-an aphan isi birta keme, lake all Mongolian tribes, la seven, eight states pen sitame recho atum nangchetongdunlo, political leaders nangchetongdunlo, social activist atum nangchetongdunlo, lapen ke kadokave inglong akhei, Mongolian akhei an ning isi do nangji pusi recho pen chenglok, lapen ke klengdun klengsarpo pen chenglok, akehai J.I. Kathar sir nangkejapon, regional party ingtang nangji pu political party, la Telangana atum le hemprek kelong, lason apotsi ilitum Karbi Anglong East West Dima Hasao ta hemprek longle pik ilitum sang nangne pu, la isi kadokave aphan sitame ningkan isi pen iphoi ilitum kachetong lake pini ning arongpik alamlo, lapen non iphrang kevangjilang sitame Youth Week, Women Week, lapen APHLC songjapo songjapi rat det do-an sitame recho sarlar basapi amei inglong akhei do-an ning isi do nangpo pusi isi pini ilitum chingrumlo. Arnam ahirjume pen ilitum pini rat det kachetong sitame dolo, lapen ansose riso okorjang sarmar sarpimar kethe keding la kadokave an sitame ning isi do nangpo pusi nelitum lapen ilitum kadokave sitame la kengkam chejorpon bomlo. Labangso suri isi, asuri asuri amonit nangkechetongdun pen ilitum ning kangsam abangphutin sitame dolo pu labang ning kachethepon ahok dolo. Athema Arnam ahirjume pensi ilitum aphan non la eight state sitame ilitum along nangchetongdunlo. Pini ladak lam kejaipon abangphu abangphi atum sitame abangphutin sitame arjudunlo lapen ning isi ingthen isi doponpo pusi nelitum kadokave sitame ilitum ning chethepon seroilo. Lasi ladak Karbi Anglong Autonomous Council ladak alanglitum mentusi aning kachiruji ma, pini ma, penap ma, non ma, athema Telangana atum ke hemprek alanglitum regional party kapangtang pen ajoksi alanglitum ke national party chi-resign lo. Lason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame methang alongri along pachinghon peme pulo tangte labang ke do or die. All Meghalaya Karbi Association, AMKA, rong 71 chingrumpet pen ingdeng 48 annual conference kepadopon. All Meghalaya Karbi Association, AMKA, amei along patirpipon meiphu Robert John Ronghang, kongchunbang Bischoson Timung, Albinus Timung pen anparta klemrapet bang 17 patirpiponsi mei padopon pen japonsi niphai 19 adap porphai 9 pen ahin ahin delegates kedengpon. Meghalaya State arlo kedodun rong 71 chingrumpet pen Ri-Bhoi District arlo Solia Karbi arong alongsi All Meghalaya Karbi Association pen niphai 19 pen 20 Arkoi achiklo ningkan 2003 an ingdeng 48 angdeng an annual conference kepadopon. Labangso amei along chophapon alohi sarpo KAAC Art and Culture Surja Rongphar aphan phaponsi cheng, chong, nok, muri pongsi Jambili athon pen kangthum karni alon chepipon. AMKA asong alama tame KAAC Surja Rongphar pensi pasun tekanglo. Lapen Karbi alam nahok apirthe le dodun sitame chiteng nine det nangji. Lam pindeng sumpot nim rokom kaike tame ingcholim pen dodun nangji. Lapen toklang amo sitame kaike kapaphrang dunji aphan chepate dun nangji pusi lamthe jai tekang. Lapen AMKA alama kapangjarpon me kepha alamthe than pachiniponsi lamthe jaipon. Anparta AMKA asong pen arongtin aro amei pen meiphu kongchunbang pen AMKA asong kepangvelji aphan bidi suri kachepipon. Kacharli education kapaphrang dunji aphan mei along chethan chimumpon. Ha pangjang alohi manpeng pen kachetongdun Karbi Anglong pen KSA meiphu Samson Teron tame chetongdunsi hadak amei along kachetongdun arat an lapen Meghalaya State arlo kedodun a-Karbi akhei an aphan phasi lapen Karbi akhei kedo kethak ning isi do nangji. Tangte kopisi AMKA asong akemang kedo ma, kopi aphan ma AMKA ameiphu pherangke athengno kapachini ma lale arjupon sinang. Annual Conference AMKA dak Solia si dolo. Meghalaya adang a-Karbi kedo-an atum mini chetongpetlo, kethe keding lapen rong rup kedo sarpi sarpo aklim angphar anta bai neng arong pen mini chetonglo. Laso apor ahut mini an a-conference mini agi selo. Lasi AMKA pen kehangpon ongdung Karbi Anglong pen nangkachetongdun KCS atum Meghalaya pen dak unit pen lapen prekjam alangtum nangchipi apot AMKA pini angdeng thedung laso kapatalon pen pijunponlo. 98 lake kai purtimo lo. Dak Solia adim patai hini aphong ningkan 30 akin si ladak mini an conference kapidulong. Lasi apor kimo Karbi Anglong ta chethangji aphan lapen Karbi Anglong Meghalaya achiti ladak Solia si adim hotlo. Lasi laso conference pen itum khei kachingrumji aphan, jati kerengji aphan lapen kachingthurji asai angdeng ansi pini laso aphan ongdung atum ajai mek lam ningje sarpo atum ta keklanglo. Lapen kachinghon-nei KCS pen dun meiphu B Sangho alangli kaningje ta isivet akerengji aphan alangli ningjelo. Lapen kenangsot pini arni itum alohi sarpo KAAC pen Diphu itum achinghon-nei asar Sorju Rongphar alangli pen kechak kang alam lapen kachingki alam anke Solia lapen AMKA adim Meghalaya adang anta akhobor mate birta mesen mansi alangli pajir tanglo. Lasi nelitum news channel aphan chiningri, aphan kevangji aphan angse keklem kachingri chingdonji aphan, ansi kachingthurji aphan laso AMKA pen laso conference pen ajok sai angdeng kedo-an tame angton isi, angtan isi klemji aphansi ning isi pen pini nelitum laso amei ta pidun. Samdin pen pidunlo. Lapen suri akardom ro rat atum aphanta kame jume. Lapen kat news atum, news channel aphanta kapachethang thupji aphan laso birta aphanta alangtum aphanta chiningri asai deng ateng pen lapen itum aprogram hot ateng pen alangtum kethan kemesenji aphansi nelitum ladak press angno ta nelitum do-an atum ta lapen ke nelitum ning isi pen ke nelitum laso birta hot pen pachini. Kadokave all Meghalaya arlo Karbi kedodun an rong anbak dolo la. Nelitum la 72 an do ladak. Lasi ilong longni adim kelele dolang, nelitum pinang kapachunji aphan ta nelitum chingvai pen klemponji aphan. Mister Basan Ifnar Kema Kynrem, respected dignitaries who are present on the dais, adorable parents age, respected senior citizens, ladies and gentlemen, and my beloved students and friends. Neli Karbi alam pensi jaikangpo, pen Karbi alam pen judet pen thihek pen thihini pen isi appeal aphan abang arni kelok alam pen seme bor-iponpo. Lasi